Grá leis an tsaol. Bhí sé cineálta. Déanfaidh sé rud ar bith don chraic agus an-popular. Agus bhí bhí go leor tallann aige freisin nach raibh, ina dhá chois. Bhí sé ina imreoir peile agus ina rinceoir. Ó, bhuel, deireadh seisean go raibh sé ina imreoir peile ach bhí sé níos fearr ag an damhsa, ag rince, rince seit an rud ab fhearr leis. Agus ar thaitnigh leis a bheith ag taisteal? Ó, bhí sé san Astráil, bhí sé i Thailand. Tá muid ag feiceáil pictiúr dhó ansin ag rince. Á, yeah. Bhí sé. Ní raibh sé cúthaileach. No, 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 bhí, bhí sé ar, ba dlúth leis taisteal agus, agus sa deireadh thiar thall chuaigh sé go New York agus thit sé i ngrá leis. Thit sé i ngrá leis. Agus is ar ndóigh an créatúr bocht, go ndéana Dia grásta air, is i Nua Eabhrac a cailleadh é. Inis dhom faoi an oíche sin a fuair sibh an scéala. Bhuel, maidin Domhnach a bhí ann. Bhí mise agus beirt de mo mhac amach ag cur suas goidé an focal gazebo mar bhí mo mháthair agus athair agus máthair Eithne agus agus an teaghlach ag teacht chun mo lá mo bhreithe a cheiliúradh agus Dúradh liom teacht isteach agus nuair a chuaigh mé isteach bhí Vincie agus Catherine ag sa seomra agus chuaigh Kevin amach go dtí a chara Vinnie, or Séamus New York agus nuair a chuala Vinnie gur maraíodh Kevin. Ghlaoigh sé ar a athair agus máthair agus dúirt leo teacht chun. Ag teacht chun an scéal a inseacht dhaoibh. Yeah. Sa dóigh nach bhfaigheann muid call, telephone call agus sin mar a chuala muid. Agus céard a tharla dhó? Bhuel, bhí sé amuigh oíche Sathairn mar ba ghnáth leis. Bhí sé ag teacht abhaile, fuair sé amach as taxi agus tháinig veain bán ar lán tsaoil, bhuail é agus chaith é amach ar an bóthar áit áit a buaileadh arís é agus maraíodh é ar an toirt. Agus uafásach, uafásach agus glacaim leis go ndeachaigh sé i gcion go mór oraibh mar chlann agus mar phobal, a leithéid de thragóid. Yeah, bhuel, nuair a fuair an focal amach i mbaile Iúr Cinn Trá, chuaigh an áit ar mire ag bailiú ciste chun é a thógáil abhaile. Agus conas mar a ndeachaigh an méid a rinne an pobal, Diarmuid? Bhailigh siad na céadta mílte. Conas mar a chuaigh sé sin i gcion oraibhse mar chlann? Ah bhuel, I mean, Níl duine ar bith, áit ar bith sa domhan chomh maith le daoine ár muintir Iúr Cinn Trá. Ah bhuel tá san uilig as sin. Ach bheartaigh sibh rud eicínt iontach a dhéanamh, níl aon dabht faoi, leis an tacaíocht sin ón bpobal, leis an t-airgead a fuair sibh agus chuir sibh i gcuimhne Kevin é agus bheartaigh sibh cabhrú le daoine eile a bheadh i gcruachás. Mí tar éis gur cailleadh é, nach, nach, céard a rinne sibh go díreach? Inis dhúinn. Bhuel, an rud a tharla, bhí an oiread sin airgid againn agus d'íoc fostóir Kevin chun é a teacht abhaile ó New York agus. Ach bhí an t-airgead agaibh? Bhí an t-airgead againn agus cúpla seachtain i ndiaidh adhlacadh Kevin chuala muid faoi fear óg a fuair bás i Thailand, fear óg as Carryduff in aice le Béal Feirste agus rinne muid teagmháil leis an lena tuismitheoirí agus dúirt muid go dtógfadh muid abhaile é agus ba é sin an chéad duine, gcéad duine agus agus chuaigh sé ó sin. Ó sin. So tá coiste agaibh a chabhraíonn le na daoine a thabhairt abhaile, a aisthíriú mar a thugann siad air, agus sin 4 bliana ó shoin, thug, chabhraigh siad le 283 duine, clann ó shoin agus duine díobh sin ná sibh féin, Joan. Inis dhom cad a tharla dhaoibhse. Bhuel, chuaigh. David, deartháir mo pháirtnéir, chuaigh sé ag taisteal lena chara Michael. Bhíodar ag dul dtí an Astráil amach go dtí cairde agus ar an slí stopadar i Thailand feadh cúpla lá ar an oileán Koh Samui agus ní rabhadar ann 24 uair nuair a chuir Michael glaoch ar Adam agus Paul, iad san deartháireacha le David, á rá nach raibh fhios aige cá raibh David. Bhí sé bailithe amú. Yeah, gur chuaigh sé abhaile ina aonar but níor shroich sé a sheomra agus bhí na Gardaí á lorg. Ní raibh sé ach 4 bliana fichead d'aois. Yes, yeah, bhí a bhreithlá i mí Aibreán agus bhí sé. seo Iúil so ní raibh sé díreach ag casadh 24. Bheartaigh Adam agus Paul díreach go dtí Thailand chun fháil amach cad a tharla dtí David. Seo Adam agus Paul, deartháireacha leis. Leis, yeah, agus nuair a bhíodar. Agus sé Paul do. Do mo pháirtnéir. Do pháirtnéir. Yeah. Ach bhí, bhí, bhí caidreamh a bhí agatsa le David, caithfidh muid a rá, níos láidre ná sin, ná, ná deartháir. Is d'iarr a mháthair, tá sé seo cineál casta, ach d'iarr a mháthair ortsa aire a thabhairt dhób mar go, nuair a bhí sí ag fáil bháis le, le hailse. Le hailse. Sin fíor? Yeah, sin fíor. Yeah. Bhí cúigear, bhí ceithrear deartháir ag, ag Paul agus bhí fhios ag a mham go raibh sí chun bás a fháil so chuir sí ceist ar mé féin is Paul aire a thabhairt don cheithre buachaillí. So sin cad a, cad a bhí á dhéanamh againn. So bhí sibh an-ghar, nach raibh? Oh bhíomar, yeah, yeah. Bhí, bhí ochtar againn ina chónaí istigh sa teach. So yeah, bhíomar, bhíomar go léir cóngarach lena chéile. So ba uafásach. Chuadar amach go, go dtí an Téalainn go, le dhul dhá chuartú ar, Ar. cén uair a bhfuair siad an drochscéala? Is nuair a bhí Adam agus Paul ar an chéad chuid den taisteal amach dtí Thailand gur chuir cara le David, Michael, an glaoch ormsa deich tar éis trí ar maidin agus is fós is féidir liom a ghuth a chloisint gur fuaireadar corp le David, go raibh sé tar éis bás a fháil, gur bháigh é. Créatúr bocht. Yeah. So it was. I bhfad ó bhaile agus. Yeah. Ní mhaith le aon duine an glaoch san a fháil. Nach ea? But nuair a tharlaíonn sé thar lear. just cuireann sé just yeah ní féidir liom focal fiú a chur ar just bhris ár chroí you know. Is cén chaoi a dtosaíonn tú fiú amháin? Sin sin an rud. Le na hullmhúcháin. Ní raibh clue againn cad cad a dhéanann tú? Cad a dhéanann tú nuair a faigheann duine éigin bás thar lear? Cé a chuireann tú glaoch air? Do you know cé a chasann tú? Do you know ní raibh ní raibh clue againn ach chuala Cara le David san Astráil, an leaid a bhí sé ag dul amach chuig, chuala sé siúd faoin Kevin Bell Repatriation Trust agus dhein sé teangmháil le col ceathar David, Úna and Conor Inchedeen agus thugadar san an t-eolas go dtí Martin agus ghlac Martin, uncail le David, cúram ar gach cuid den eolas. Chuir sé glaoch ar Brendan Rogers, is é siúd an Irish Ambassador i Thailand agus ansan chuir sé glaoch ar Colin agus ní raibh ach sonraí beag ag teastáil ó Colin. Cad é a ainm, cad é a dáta breithe, cén ospidéal agus cé hé an duine atá i gceannas sa marbhlann. Agus ní raibh oraibhse aon phlé a dhéanamh ansin Sin é. le aon rud go na Dúirt Colin go deas séimh, fág linn é. Íocfaimid as gach rud. Eagróimid gach uile rud agus beidh David ag teacht abhaile. Sin é. Agus bhí sé chomh deas, chomh séimh, just chuir sé suaimhneas orainn go léir. An tslí ina labhair sé le Martin agus ansan chuir sé glaoch ar Paul nuair bhí sé i Thailand agus i ndáiríre cheap Paul go raibh an fear ar an taobh eile den ghuthán ag magadh because conas gur féidir le duine éigint a bheith ann chun mo dheartháir a thógaint abhaile go dtí gur mhínigh Colin dúinn an chúis gur bunaíodh an KBRT. Inis dom nuair a bhíonn tusa ag déileáil a Cholin le leithéide Joan agus na daoine seo ar fad, céard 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 iad na mothúcháin a bhíonns ag ritheacht i d'intinn féin agus cén fáth, céard a spreagann thú? Bhuel, seo legacy Kevin mar a dúirt mar a dúirt mé é. Ní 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 fuair sé bás de faic. Tá rud éigin ag teacht amach as a bhás agus nuair atá mé ag caint le daoine bíonn fhios acu go raibh mé san áit chéanna agus cuidíonn sin leo fosta. Agus tugann sé faoiseamh agus sólás dhaoibhse ar bhealach eicínt, an obair seo? An dtugann sé faoiseamh, sólás daoibhse? Oh, gan dabht, yeah. Agus bím gnaitheach fosta agus ní hé sin rud millteanach ach oiread. Bhuel, go raibh míle maith agaibh. Is iontach an rud atá déanta agaibh, mar a dúirt mé, go bhfuil rud eicínt chomh hiontach agus chomh tairbheach go dhaoine eile atá i gcruachás tagtha as rud uafásach tragóideach.